riputtasin Sonne-kotulehdelle üles ühe shop-kampaaniaga seotud lehte. Ja kuna Voog oli käinud välja selle, et Voog Plus võiks olla pool aastat tasuta, ehk et ja tegemist on iseenesest ühe sellise maailma lihtsaima e-poe platformiga selles mõttes, et ta ei ole kindlasti oma keerukuselt ja funksionaalselt mõrreldav, mille iganes PrestaShopi, WooCommerce, Magentoga ja nii edasi, aga ma ise olen väga seda poolt, et kui ma otsin mis tahes toodet, näiteks mõni aasta tagasi oli mul vaja mingisugust katuse pööringud repluuki, ma googeldasin, ma leidsin, et kus seda müüaks, mõningase googeldamise järel ma leidsin üles ka selle, kes on selle maale tooja ja kus seda võiks otsa kohe täna laos saada, sest ehitusmehed loomulikult olid nii tublid ja küsisid hommikul, et aga meil tekis nüüd täna mõte, et meil oleks seda väga vaja, et mitte järgmine nädal, vaid just nimelt täna ja soovitavalt lõunaks ja ma leidsin selle ülesse ja minu moraal sellest on see, et kui sa müüd mida iganes, siis on väga abiks, kui sa pistad selle ka veebi välja, isegi kui seal võibolla ei ole taga mingisugust lihtsalt makseviisi või noh, nii-öelda kaardimakset või et sa saad ühe klikiga internetist ära maksta või et seal ei ole kohe tarneid olemas, et tarne saab alustuseks kirjutada täiesti rahulikult nii-öelda sellise kommentaari välja ja öelda, et noh, kuule saada paki automaati või saada Kihnu saarele. Et võiks proovida lihtsamalt pihta hakata ja siis vaadata keerulisemaid asju edasi. Ja üks selline väline viide ka siia juurde, ehk et juhtumisi on järgmisel nädalal Eesti e-kaubanduse liit, kes on siiamaani teinud sellist üritust nagu seda on e-esmaspäev. Ehk et üks selline esmaspäev, kus on e-poed teevad erinevaid pakkumisi, siis järgmine nädal on neil terve nädala aega selline ühine meediaostukampaania ja promo ja pakkumiste ettevõtmine. Ehk et ilmselt võibolla nüüd täna alustada pihta ja panna pood püsti ja liituda e-kaubanduse liiduga ja siis esmaspäevaks olla kampaaniaks valmis. Äkki on natukse palju ettevõtta, aga noh, inimesed on teinud siin paari päevaga suuremaid asju ära, nagu näiteks Hack the Crisis Hackathon, nii et miks ka mitte, võib proovida. Aga meie hakkaksime pihta tegelikult selle poole pealt, et ma ja just see oli ka põhjus, miks ma tahtsin Mattiase kampa saada. Ehk kui alustada pihta e-poega, siis nagu mis tähes rakenduse puhul alguses on selles mõttes selline tühi ja kõle koht. No sama asi on see, kui hakata endale päris maailma poodi ehitama alguses, on selline tühi valged seinad, suur aken ja siis sa pead selle kuidagi ära sisustama ilusaks tegema. Ja mis siis mina tegin? Ma võtsin ette selle sama asja, et Voog. Ma regasin endale veel ühe domeeni juurde, mitte et mul neid siiamaani testimiseks vähe oleks olnud, aga noh, mõni domeen juurde kurub ikka ära ja regasin seda puhku sellise domeeni, nagu seda on siis, vaatame, kus mul siin domeenide all on natukse selle aknaga siin küsimus, tegin endale selle brauseri aknatuks imeliku suurusega. Nii, ehk et mul oli siin olemas üks selline domeen, nagu seda on täna regatud, tal on olemas, mul on siin olemas kõik võimaliku erinevaid, aga kuna ma mõtlesin, et iga veebi lammutamise teema nimetus võiks olla näiteks veebirappi ja selleks, et ta ei oleks liiga selles mõttes sõike loid ja igav, me tegeleme veebirappimisega, võtame pulkadeks, pärast paneme kokku tagasi, kui oskame üle, no pulgad lükkame hopsti laua alla. Siis ma regasin domeeni veebirappia.shop, mitte et poodi ei saaks mingile muule domeerile teha, aga kuna parasega shop promob ja teeb soodsat regamist, siis noh, nagu võinud sellega ka proovida. Ja ma tellisin selle Zoneist virtuaalserveri, mis tekis ja siis Zone Plusi alt lisansin siit siia juurde voogi. Ehk siis selle voogi käima saamine käibki nii lihtsalt, et valime, kuhu me tahame selle paigutada ja valime selle poe funksionaalsusega Voog plussi ja vajutame paigalda. Hetkel me seda paigaldamise nuppu ei vajuta, sellepärast, et see on juba tehtud, et me saaksime Mattiasega olla siin õigeaegselt kohal. Ja nüüd on mul siis tulemuseks selline lehekülg. Ehk ma jõudsin siia kohale, läksin vaatsin veebi
ja ta on selles mõttes selline üsnagi noh, lihtne ja ütleme, et sellise askeetliku välimusega. Ja ma äkki siit koha pealt annakski ekraani jagamise Mattiasel edasi, et kuidas sa mind nüüd nagu niimoodi aitaksid siit kohalt edasi, et mis oleks tegelikult sinu nägemus esimene asi, mis ma peaksin nüüd selle oma tühja poega tegema? Nii, ma loodan, et mind on ilusti kuulda, peaks olema. Ja, raba ekraan ka enda kätte. Kohe jagan, jah. Nii. Panen share, vaatame, peaks minema, peaks küll olema. Väga hea. Nii, ma peidan selle meie aknad ka siit eest ära kuskile kõrvale. Väga hea. Mm-hmm. Nii, et meil on nüüd ees veebirappia.shop veebileht, mis on siis täiesti standard voogujundus, mis on kõigile saadaval, kus juures neid kujundusi on tegelikult kõige alustuseks, kui me räägime sellest konto loomise protsessist ja sellest sellele nagu lähenemisest, siis eks ole paljud inimesed vaatavad kõigepealt kujundusi, et okei, et milline on see visuaalne paigutus, et kuidas ma tahan, et see veebipood välja näeks, milline näeb välja ta suurel ekraanil, milline telefonil on ju. Et antud juhul ma nägin siin, kui sa selle registreeringu tegid, et seal tegelikult seda kujunduse valimise momenti hetkel ei olnud, on ju. Ja ma kohe nagu näitengi selle osa ära, et kuidas seda saab teha, kui see on inimestel tihti peale nagu südamele esimese asjana, et okei, et mul on siin mingid karbid on siin esilehel, aga mulle see kujundus ei meeldi, et siis nagu te näete siin all seadad menüüst on kujundus, saab kõiki standard kujundusi vaadata, et kõik kujundused on siis nii-öelda valmis kujundused, mida te saate koheselt rakendada, isegi kui te olete juba sisu lisanud ja nad siis nii-öelda vahetuvad seal. Teine kord juhtub seda, et kujunduse paigutus on natuke teissugune, siis on vaja need tekste jälle, pilte jälle natuke ilusamalt tõsta ümber ringi, eks ole. Aga jah, Ma lisan siia Matti selle vahele seda, et isenesest kõigi nende veebi sisuhalduste hea pool ongi selles, et meil on olemas eraldi välimus ja on olemas eraldi sisu, ehk et me saame neid välimusi muuta ka tulevikus selles mõttes, et ka kui pood on valmis, et tundub teisiti parem, siis on võimalik see ümber sväppida, mood muutub või hooaeg muutub või mis iganes. Just. Et ma ei tea, kas ma võin siit praegu näituseks, ma valin lihtsalt palin teise kujunduse, näitan ka, kuidas sa sait nüüd. Siin esilehel välja näeb, nüüd on hoopiski teissugune paigutus, et nüüd on see suur bänner siin üleval, kolm sisuala, all veel üks bänner, et noh, see on hästi populaarne voo ankoraasi kujundus. Ja joh, nagu Peeter ütles ka, et see sait on tõesti natukene selline tagasihoidlik, et see ongi selle mõttega siin tehtud, et teile oleks võimalikult mugav seda teksti siit eest ära võtta ja oma teksti asemele panna. Ja miks mitte praegu tehagi lihtsalt üks näidis tooteleht ilma pikema nii-öelda saidi ehitamist, eks ole, et me kõik saame aru, et igal saidil on esileht ja võib-olla tooteleht ja blogi- ja kontaktileht ja nii edasi. Aga ma võtangi siit nagu selle tootelehe lahti ja isegi ma siia üld tutvustavale nagu esilehele tooteleht ei pane toote, et ma teen siia kohe ühe alamlehe ja vajutan siia nupule. Siin on kohe lehe pealkiri, paneme näiteks seljakott, on ju. Siit tuleb kohe aadress toote, et seljakott, seda ma näen. Neid saab kus üles kalati tagant järgi muuta. Siis võtan siit toote, ehk siis need mallid, mis need endast kujundavad, ongi siis, et esilehe mall on antud kujunduses selline suure bänneriga ja mitme sisualaga segamini. Siis see common page on, eks ole, selline, nagu me praegu nägime siin lehel, et mis on selline üld infoleht. Ja siis produkt on siis konkreetselt toote mall, mida me hakkame kasutama. Ja produkt list on siis see toodete ruudustik, ehk siis ka antud juhul, mida me võiksime kasutada siis, kui meil on juba mitu toodet lisatud. Nii et ma võtan selle toote siit. Nähtavuse saab ka panna, et kui ma nüüd valin näiteks peidetud menüüst, et see ei tähenda seda, et see sisu, et seda ei oleks nagu võimalik üles leida, vaid see lihtsalt pole visuaalselt menüüs kuvatud. Et mõnel puhul see on võib-olla vajalik. Ma jätan ta praegu ka siia menüüs alles meil. Ja lisan ära. Peaks kohe tekkima. Nii, täitsa olemas. Meil on siin nüüd selline täitsa tühimik, on ju. Et kui ma vajutan siia ruudule peale, siis avaneb siit kohe selline failide menüü, kus ma saan siis kas enda varasemalt juba üles laetud pildid või siin antud juhul meil oli siis see näidiskujundus, millega tulid kaasa mõned näidisfailid, millega saab kohe mängida.
et ma kohe kasutan seda võimalust ära, ma ei hakka ise laadima siia seljakoti pilti, vaid lohistan siia kohe ühe selle toidupildi, panen ta selliseks suuremaks ruuduks. Siia kirjeldusalasse kirjeldame, eks ole siis, mis iganes toote juurde käib, selle omadused, kui tegu on mingi T-särgiga, siis millest see on toodetud, kus see on toodetud ja edasi, mis te kõik vajalikuks peate ära mainida selle toote kohta. Siis loomulikult saab siia alla ka tekitada näiteks väiksema toote galerii. Võibolla on siin mingid modellid, neid riided kandud ja nii edasi. Et saab jälle siia alla tõsta erineval kujul neid pildikesi ja mitte ainult ruutudena, vaid võib ka teha näiteks slideri, mis hakkab siin iga intervalli panema näiteks 3 sekundit. Hakkavad pildid siis iga 3 sekundide vahelt siin liikuma. Võime slaidere asemil teha näiteks sellist seinalahendust, mis suuremal sisualal muidugi on efektiivsem, et antud juhul meil on väga väike kitsas selline ala, et sellepärast need ruudud esialgu siin võibolla tunduvad ka mõistlikud, et miks mitte. Ja loomulikult siis ütleme, et meil on siin see toote kirjeldus ja meil on vaja nüüd hakata toodata ennast müüma, et kuidas see toote müümine siis välja näeb, et kuidas ma alustan selle poega. Ja kui ma vajutan siia sisuala lisamise nupule, siis esialgu ma tuleb ette siia tekstgalerii vorm ja siis ma võtan siit selle 3 nupukest veel lahti, siis nüüd avaneb mul see täielik nii-öelda nupude vaade ja ma saan siit selle ostunuppu valida. Nii, tekis siia lisa ostukorvi. Nii, vali toode, uus toode. Okei, meil ei ole mitte midagi siia ju varem tehtud, eks ole. Loome siis selle uue toote. Paneme talle nimeks jätkuvalt seljakott, kuigi meil on siin mingisugune toidulaud. Modellideks kenad karbideks ju. Just. Paneme seljakotti linnaks 50 eurot. Tootekood on näiteks siis selle jaoks, kui teil on kataloog toodetega, et ilm oleks siis võimalik seda laoseisu vaadata raamatupidajal ühesõnaga, et meil siin antud juhul seda tootekood ei ole. Siis saame määrata kohe selle toote staatusega mustandiks, mis tähendab siis seda, et see ei ole isegi kui teil on veebileht juba avalikustatud, eks ole, ja külastajad käivad sellel lehel, võibolla te teete selle tootega veel mingit täiendusi, ei soovi, et selleks kohe kätte saada, vaid saame mustandiks panna. Siis samuti laoseisu, paneme näiteks, meil on 100 seljakotti, meil on sõike väikene armas Eesti ettevõte, kes müüb 100 seljakotti korraga. Ja nuputekst, siis on võimalik, kas on ainult tekst või on ka hind. Seda on seda, et siis nuppu peal hakkab kuvama seda hinda koos, siin on märge juures, et see on koos käibemaksuga, kui ma salvestan ära. Siis tekib siia juurde see üks etta, natuke nüüd laeb, ma vaatan, ja peaks kohe tekima siia selle, just täpselt nii tekiski, et siin on nüüd selle toote hind. Ja kui ma ei soovi, et see lisa ostukorvi tekst siin on, et siis seda ma siit menüüst ei seadista, vaid siin ma ikkagi olen nagu nuppu sisuala sees. Ma saan selle teksti siit ära kustutada ja kirjutada siia näiteks osta seljakott, mis iganes on. Ja võibolla paljudel puhkudel inimestel ei meeldi, et see hind siin on kuvatud, siis muudame tagasi. Et see kogu aeg siit jooksvalt seadistatav, see sama toode on ka siit nupus seadistatav, aga ka muidugi siis e-poe menüüst, kuhu me nüüd järgmiseks edasi suundume. Et ma võtangi nüüd selle poe seadistamise menüü lahti ja räägin põgusalt ka sellest, kuidas e-poodi ette valmistada enne, kui sellega saab avalikuks minna, sest et see toode on lisatud, kõikide toodete lisamine käib analoogselt, et te lohistate veebilehele siis mingisugused pildid, lisate tekstid, valmistate selle lehe ette, nagu tavalise sisulehe ja siis lisate selle ostunuppu sinna. Eks see sisuliselt tegelikult nüüd ongi täiesti tavalised lehed ja see nii-öelda see poe funksionaalsus kõik seisnebki tegelikult selles nupus, millega sa saad ekraanil näha oleva toote endale ostukorvi lisada ja siis edasi juba ongi seal voogi nii-öelda sellise nagu taustapoole peal ära realiseeritud. Täpselt niimoodi, et see ongi selles mõttes tõesti, et kui teil on näiteks varasemalt veebileht juba loodud, kus võibolla on igasuguseid, ma ei tea, sisulehti ja soovite hakata neid tooteid sinna sisse pikkima näiteks, siis kas või, et lihtsalt neid ostunuppe sinna sisse lisada, et näiteks kusagil on mingi tekst teile ja mingi toote kohta varasama, siis saab selle sinna juurde panna, et tegu on täiesti tavalise sisulehega. Nii, meil on siin nüüd all menüüs, on see poe menü. Ja me suundumegi nüüd edasi. Esiteks, kõigepealt meil ei ole praegu tehtud tellimusi ja ei ole ka siin soodustusi ja ka raportid mõtet vaadata, vaid hakkame seda poodi seadistama. Ma suundungi siia menüüs edasi. Et
kõigepealt mul peaks nüüd ette tekkima kohe selline tühi menüü. Ja meil on siin tegu poega, enju. Siis kas ta olla pood, hea nimi. Siis automaatkirjade vastuse aadress ja poe teadate e-maili aadress, et selle te saate siit endale nüüd ära seadistada, et see on siis teile kui kui poe pidajale, ehk siis see info, mida klient saab ja kui ta soovib sellele vastata, et siis sellele kirjale, enju, et siis see on see meili aadress. Kuhu klient hakkab teile vastama, mis lähevad siit poest välja. Siis üld ja tagasi makse tingimuste URL. Et antud hetkel meil seda sisulehte pole tekitatud ja jällegi makse tingimused, tagastamise tingimused, privaatsussätted, kõik peavad olema ühel tänapäevasel e-poel olemas, eks ole. Ja see on täis... selline asi, mida iseenesest ma saan arvata, ka kaasa arvatud maksekeskus, kui maksevahendan nõuab. Ma nägin just ühte Swedbanka liitumise, seda nii-öelda pangalingi liitumise kirja, kus oli täpselt sama, et tehke pood valmis, näidake, et teil on olemas privaatsustingimused ja kõik muu ja siis räägime täpsemalt juba edasi, et see on selline nii tarbekaitse mõttest kui ka kõikide muude jaoks, kõik peavad seda oluliseks. Ja täpselt nii ongi, et ilma selle, et ilma nende tingimustet selle infota ei olegi võimalik teile veebilehega või veepoega avalikuks minna, et maksekeskus ei kinnita teie makselinke ära enne, vaid nad kontrollivad teie veebilehte ja annavad siis soovituse info, et mida te peate täiendama, parandama. Aga tulles nüüd selle tingimuste juurde, et paljud alustavad e-poodnikud ei ole ju tegelikult varem seda teinud ja nad ei tea, et ma selle üld tingimused kõik kokku endal kirjutan, siis selle jaoks just sinu Peeter mainitud e-kaubanduse liit on väga hea andmebaas selle jaoks, et me tuleme siia e-kaubandusliit.ee lehele ja võtame siit liidust all, on siin alustaval e-kauplejale menüü. Võtame seal lahti ja vaatame korraks peale, et siin on väga palju kasuliku infot. Tausa, ma ei tea, võibolla 20. punktis, kui ma ei eksi. Et kohe alguses on siit teises punktis on näha, et siin on näidismüügitingimused nii eesti, inglise kui vene keeles. Saate need siit PDF-ina kätte, saate nad endale kohe tekstina kopeerida ümber veebilehele ja tegelikult ongi olemas, et tugege need tekstid läbi, pange siin nende ettevõtte info sisse, tehke parasjagu mingid täiendused on ja et kõik vastaks teie ettevõttele vastavalt nõudmistele. Ja... Just, et see on teie ettevõtte lubadus, et see ei ole mitte lihtsalt copy pasteks. Aga et ei pea hakkama kuskilt ka Googlist kas või otsima, et kus ma leian mingisugused, võibolla varastan mingist teisest poest mingid tingimused, et seda pole vaja teha, et see e-kaubandusliit on ilusti selle platformi või selle põhja nii-öelda blanketis ja elustidel ette valmistanud, saate siit selle kätte ja nii inglise kui vene keeles, sest et näiteks Voog on ju ka tuntud kui mitmekeelsust toetav platform. Ja, ma mainin siia vahele seda, et ma, kui ma tegin oma seda pose.eu näidisveebi ühe e-kaubanduse liiduga kooskorraldatud ja Junior Achievementiga kooskorraldatud ürituse käigus, siis ma tegin WordPressi jaoks, tegin ka sellise faili, kus saab täpselt importida. Et ma võin sulle pärast saata selle asja sellise mugava tekstiversiooni, mille saab pista äkki kuhugi voogi õpetuste veebiga niimoodi välja, et oleks et nagu lihtsam HTML-ist kohe copy-pastida, et ei ole vaja nagu PDF-ist copy-pastiga käib kaasas igasugu küsimus ja ka iseenesest võiks seda olla ka veel lihtsam teha. Absoluutselt, olen täiesti nõus. Kasutaja toes aastaid töötanud, siis ma tean, et seda inimestel tuleb ikka teine kord ette, et kusagilt mujalt kopeerides tulevad mingite keerukad tähemärgid ja siit kaasa. Täpselt. Nii. Ja mis siin lühidalt veel selles e-kaubanduse liidu lehel on siin tegelikult lisaks sellele näidismüügitingimustele hästi palju, ma soovitan tegelikult kõigil, kes e-poodi loovad, see terve see konkreetne leht läbi lugeda, see ei võta palju aega, saate siit veel palju infot teada, et samamoodi on seal olemas taganemisavalduse tüüpvorm, kui seda peaks olema maja kellegil spetsiifiliselt enda e-poes. Samuti on siin... Ja kas voogi saame ka mingis vormega teha või? Jaa. See on täpselt see asi, et mingisugusel põhjusel see vorm on nagu ette nähtud, põhimõtteliselt piisab, kui sa paned selle sama nii-öelda sellise Wordi dokumentina lisad sinna veeb ja viitad, et siis on nagu ametnikud on rahul, ametnikud millegi pärast arvavad, et inimesed niisama ei oska saata e-posti, kui nad ütlevad, et tahaksid loobuda, aga jah, et seda võib teha nii vormin, aga võib ka ilmselt väga vabalt lisama lihtsalt mingisuguse teksti viitena ja Wordi dokumentina panna sinna. Ja palju infot, mida ka tegelikult tasub meeles pidada isikuandmete töötlemist silmas pidades.
Samuti on siin erinevad seadused toodud erinevate valdkondade haaval, et jällegi hea koht. Ja siis on üldjuhendid e-kaubandusega tegelevate ettevõtjatele. Need on siukene hea kord, hea tava, erinevad näpunäited, mõtted, mida jälgida. Siin ma ei tea, ma näen isegi, et kosmeetika toodete müüki ja edasi. Noh, hästi põhjalikult. Ja siis ka turvalisusest on räägitud, et jällegi antud juhul me teeme siin voos seda veebilehte. Meie keskkond on ilusti turvaliselt juba ette valmistatud teie jaoks, et see domeen, millelt külalised teie veebilehele tulevad, et see on nii öelda, siin antud hetkel on üks ole see not secure märge meil juures, et me saame ka seda täna näidata, kuidas siis seda SSL sertifikaati saab tegelikult väga lihtsasti eks ole aktiveerida, kui see juba automaatselt meil juhtu, et me just iljuti siin voos tekitasime selle võimalus, et kõik lisatavad domeenid hakkavad saama automaatselt seda sertifikaadi genereerimist juba. Võt. Aga ma siin alustava e-kaupleja lehel pikemalt rohkem peatu, et ühesõnaga jätke see link endale meelde või Peeter, sa võid sellega siin kuskile notesidesse pärast panna või chatti, et miks mitte, et see on hea koht, kus kohast saab selle info kätte. Järgmine väga loogiline asi on, et peab olema märker uut müügitingimustega nõustumiseks. Jällegi kliendid peavad andma oma nõusoleku, üsna elementaarne. Meil on see tegu eurodega, võtame 20% käibemaksu või maksame ja siis nüüd on juba arve peale minev info päevimakse tähtaja. No paneme näiteks 5 päeva, võibolla mõni paneb 10, võibolla mõni paneb 2 ja siis see arve, PDF arve, mis läheb teiliselt süsteemist välja, on siis sinna peale võimalik panna loomulikult teie enda logo, mis on siis eelnevalt laetud siia failide menüüsse ülesse ja kuna tegu on voo platformiga, siis seal on ka nagu nii-öelda vaikeseadena juba voo logo vaikselt nurgas, aga selle te võite ka justi välja lülitada, kui see teile ei meeldi. Panga info alla siis käib. Kui sa oled saanud tasuta pooleks aastaks voogi, siis on kindlasti on väga hea mõte ka teistele seda viidata, et näed, siit kaudu käib. Just, et see on tore. Me oleme sellest ise ka väga tänulikud ja üldsegi näha on viimasel ajal seda, et sellist jagamist ja teine teisele soovitamist on just ette tulnud, et me võtame kõik huvilised hea meelega vastu, konsulteerime ja peame nõu, et kuidas antud e-pood ja lahendus kõige paremini ja kiiremini ja lihtsamini käima võiks minna. Et jah, selline jagamine ja soovitamine on alati meile teeb ainult rõõmu. Panga info alla võib, tähendab lisada või tuleb lisada siis nagu elementaarselt on nendel PDF arvetel peal, eks ole, ongi siis täiesti ütleme siin Swedbank näiteks. Seal on kõik need IBAN-i numbrid, panga aadresse, mis peab olema ette nähtud. Eks. Ja müüja info alla siis läheb kõik teie ettevõtte ka seonduv. Et ettevõtte nime panete siia, panete oma selle registri ja andmestiku selle aadressi. Kõik vaatame, et näiteks vaatame see tähele, vaatame, mis me siit Eesti leiame üles juba võttu. Nii. Ja ma ei hakka siia muud praegu välja mõtlema, et oleks ilmselt nalja number. Aga ja siis, mis veel puutub siis sellesse tellimuse numbri formaati, mis siin viimasena on, et siis see on konkreetselt siis selle arve nimetus. Et tellimuste numbrid näevad välja näiteks sellised, nagu siin all on kuvatud. Et eesliide, paljudel näiteks seda ei ole, nii arvetel võibolla teil on, võibolla teil on mingi numbri kombinatsioon, võibolla on mingisugune, meil on antud juhul siin trellid näiteks. Järelliide jällegi, võibolla teil on mingisugune kriips, mis iganes nimetus on. Ja... Ma küsin siia vahele, tähendab, et tegelikult see, mis välja läheb, see saab olema vormistatud nagu arve, eks ju, mis klient saab, ta saabki nagu selle toote eest arve, eks vist või? Jaa, täpselt, et arve või check siis tuleb igal juhul, et kui te valite, kohe pärast ja näitan ka, et millised on need makseviisid ja võimalused siin, et kohe alguses on teile e-poes olemas see PDF-arve, mida me siin seadistame praegu, aga kui te aktiveerite ka endale pangalingid või krediitkaardilingid või PayPal-lingid, siis sealt makstes tuleb siis tagant järgi teile see sama check kliendile meili peale, et aitäh makse eest, et siin on teile kviitung on ju. Et aga ka see on, siis see info on seal ilusti peal olemas, et igatpidi see jõuab kliendini ja teile endal samamoodi on ülevaade olemas sellest. Ilmselt need, kes nüüd muretsevad, et kui sa päris poest ka muidu müüd, et sul on arvenumbrid, kuidas need arvenumbrid jätkuvus, siis ilmselt see eesliide ongi just mõtekas ilmselt teha kuidagi niimoodi, et ongi e-poe arve, e-pood ja e-poe numeratsioon läheb mingisugusest nii-öelda
0001-st edasi, et siis saab nagu rahulikult neid arve numbrit ja seerijaid eraldi lahus hoida ja on lihtne ka raamatu, mida me siis näha, et need on e-poemaksed ja need on tavalise poemaksed. Ja siin on ka näiteks teesti olemas väli tellimuse järjekorra numbri algus on ja kui te olete varem juba neid tellimusi täitnud kusagil mujal, siis paneme näiteks siia 56 on ja sealt alates, et siis ei juhtu seda, et samad numbrid hakkavad kattuma kusagil jälle raamatupidamises segadus või et ja, nii lihtsalt see käib. Salvestame siit alt seal info ära ja siin vasakul on veel näha sellist väikest eredat nupukest nagu lülitab ood välja. Ja milleks see on hea, et kui teil on näiteks tarvis teha inventuuri, kui teil on tarvis panna ajutiselt oma pood kinni, siis te ei pea hakkama ükshaaval tooteid kustutama või peitma mingitugust hullu möllu korraldama seal, vaid saate ühe nupuvajutusega terve selle poe niimoodi välja lülitada, et kõik tooted jäävad visuaalselt teie saidile alles, aga ostunupud ei toimi. Et vajutate siia peale, nõustub ühesõnaga ja tagasi siit samat saab siis ka see selle terve poe siis nii-öelda ilusti ühe nupuvajutusega aktiveerida. Et see on siuke väike hea nipp, et tasub meeles pidada. Siis jällegi kahjuks meil ei ole siin hetkel tellimusi, aga ma räägin teile lühidalt, kuidas see tellimuste vaade välja näeb, et siia need kogunevad. Siin on teil võimalik. Ma küsin küll vahepeal seda, et kui ma hetkel läheksin praegus sinna poodi, kas ma saaksin juba tegelikult praegust tellida või? Ei, kahjuks ei saa. Et meil antud hetkel ei ole lihtsalt seda, me ei ole seda seadistuse menüüs, ei ole nii-öelda oma andmeid vaata lõpuni sisestanud ja süsteem kontrollib seda, et kohustuslikud väljad peavad olema enne täidetud ja siis nii-öelda kaupmehele tuleb see teavitus, kui sa ei ole, kui sa lähed oma poega nii-öelda laivi. Ja sa ei saa seda teha, siis sa pead selle siit samast seadistuse menüüst, kus me just olime, eks ole, siin kõik need tärniga väljad tuleb enne ära täita, sest vastasel juhul ei ole võimalik arvetki väljastada. Et jah, niisama ei saa. Siis teeme niimoodi, et niikaua kui sa räitad järgmise asju, siis ma käin ja täidan selle menüü äkki andmetega ära, et siis me saame tegelikult, kus oled muu juttu lõpetanud, teha ka tellimuse. Okei, sobib. Siis jah, siis tuleme tellimuste menüüse tagasi, vaid räägime praegu hoopis tarneviisidest ja maksiviisidest veel edasi. Et tarneviise hetkel siia pole lisatud, eks ole, vajutame lisa uus tarneviis. Paneme siia näiteks, vaadake, ma võtan siit selle voo kasutaja toe lehe lahti, see on voo.kalkriips.tugi. Võtan siit juhendid ja võtan siit selle e-poe ruudu. Ja siis siin on olemas terve posu täna ka juba läbi arutatud ja veel arutamisele tulevaid erinevaid punkte. Ja siin on kolmas punkt olemas, et kuidas e-poodi tarneviise lisada. Võtame selle korraks lahti ja siin on meil juba ette valmistatud. Loomulikult kõikidel juhenditel on olemas siin pildid, tekstid ja meil on ka videokujunud ühel lehel olemas. Aga siin konkreetses artiklis on siis juba eelvormindatud nimekirjad Smartposti, Omniva ja TPD ja pakiautomaatidest. Et ei pea hakkama neid sinna kusagilt veebist otsima. Voo kasutaja tugi on alati hea meelega kõrvad kikkis kuulemas, et kui teil on veel mingisuguseid teenuseid, mingid pakiautomaate, mida te soovite siia meile ette sööta, et me saaks need lisada siia, kuna me uuendame neid nimekirjasid ka, eks ole, et siis võibolla võite alati meile märku anda. Aga võtame siit antud juhul näiteks selle Smartposti pakiautomaatide nimekirja. Selekteerin liiga palju, aga võtame näiteks siit, ma kopeerin ära selle. Panen siia valikutesse, näed siia sisse. Paneme ka siia Smart Post, paneme hinnaks, no ma ei tea, paneme näiteks 5 eurot. Saadavus sees, vali nimekirjast, sobiv paki automaat. Ja on olemas siin meil. Ja paneme lisa uus tarneviis, et selle kallal voog töötab usinalt, et ka teie siin halduspaneelis sees need võimalused kaasa ajastuksid natukene ja ühel hetkel kindlasti on neid võimalik juba natukene interaktiivsemalt ka tekitada. Et hetkel on see siin nii-öelda selline manuaalne haldamine, nagu te näete. Üks tarneviis, mida veel inimesed tihti peale ei mõtle, aga mis on tegelikult täiesti teema. Ma ei tea, miks mul nüüd lehte eest hakkas hüppama. Aha. Et ma lähen korra siia tagasi. Vaatame, mis siin juhtus. Võibolla see, et me hakkasime kahekesi siin midagi muutma, siis satuke segamini. Jah, muidugi teed täiesti võimene, kuna nad on nagu sama vaata.
nüüd ma suutsin ka paha teha sulle kätte. Ei ole hullu. Ei ole mitte midagi hullu. Et lihtsalt kasvõi paneme siia, no jah, mul miski pärast nüüd hüppabki see ekraan. Võibolla see on seotud sellega, et sa samal ajal siin kõrval menüüs teed. Ma panen endale kinni. See on alati see, et demo käigus mõelda välja uusi tegevusi on teatavalt määral riskant, et see võivad minna asjad erinevalt algselt plaanitust. Et see pole muidugi ideaalne olukord hetkel, aga me võime mõne teise minu varem valmistatud näidissaidil ka tellimust teha pärast ükskõik. Mis näiteks veel on, siis ongi see, et ma tahtsin öelda, et näiteks tulen ise järgi on ju. Et seda ka saab siin täiesti vaba, et panete hinnaks 0 ja ühesõnaga panete siia kirjeldus, et võtate siit, ma ei tea, telefoninumbriga ühendust või saadate meili või ühesõnaga, et mis iganes te peate vajalikuks kirjeldus välja panna, mida klient peab teadma, et teile tuleb see tellimus kohale selle infoga, et klient on valinud tulen ise järgi, võibolla siis aja osas kokkulepe, et kui tegu on mingisuguse väike kaupmehega, kes tegeleb kusagil Tallinnas näiteks, et miks mitte, tihti peale see võimalus ununeb ära inimestele, aga ma olen näinud, et see on järjest rohkem tekkinud valikutesse juurde ja see on nagu reaalselt asi, mida inimesed lisavad. Ma hetkel rohkem... Tõsi, kui lihtame niimoodi, et korona ajastul võibolla tulen ise järgi ei ole see, mida me hetkel soovitame. Me pigem promoksime kõiki pakki automaadi lahendusi ja muid kontaktivabasid meetodeid. Just, et seda küll, see on hea point, et siia maani mina ei ole sellega veel arjunud, et peab sellele kogu mõtlema ka igasuguste suvaliste näidetega siin voos, et igasugune kokkupuude praegu teistega ei ole üldsegi tervitatav ja sest ei olegi mõõtet rohkem rääkida. Aga mis on nagu oluline selles mõttes võibolla siia juurde veel nagu lisada on see, et selle veebipoe tegemisel, kui me võibolla tavalise kasutajana lihtsalt alles vaadanud verest e-pood ja mõtleme, et see on mingisugune meeletult selles mõttes keeruline IT-lahendus, siis kui võtta puhtalt, kuidas see tehtud on, siis tõepoolest, eks ju pakiautomaatide nimekirja on nimekiri pakiautomaatidest, eks ju, mida inimene saab drop-downist valida, eks, ja mis läheb siis kuidagi selle samusegi tellimuse peale kirja. Ja täpselt samuti makseviisid on nagu mingid asjad, makseviisidega läheb natukse keerulisemaks, kui jätta kõrvale see arvega maksmine, et siis on vaja mingisugused liidestused, aga enamus nendest asjadest ongi sellised suhtsed sellised talupoja mõistusele aru saadavad. Mm-hmm. Ja võibolla sellises kohas ka, kus mainida seda, et kui midagi jääb segaseks, siis on hea koht meelde tunnetada, et kui te siin saiti haldate, olete vahet ei ole, kas te olete seal nii-öelda saidi kujunduse muutmise vaates või siin poehaldus vaates, kus iganes, siis siin all on alati see chati aken. Kui siia peale vajutame, siis me saame siit kohe päris palju infot, et meil on siin võimalik kirjutada sõnum, on ju kasutajad ole laivis, siis see on siis tegu siis nüüd nii-öelda voo kasutajad aega otse. Siis on olemas meil siin enam küsitud küsimused, eks siis meie kasutajad ole leht. Link on siin praegu inglise keelne, aga meil on ka eesti keelne olemas, nagu me nägime just. Siin on enam ja siin mõned konkreetsed küsimused on ka siin välja toodud. Siis on meil siin üks väga hea asi, küsimärk. Kui me siia peale vajutame, siis jällegi link kasutajatoe lehele. Siis meil on aktiivselt käivad veebiseminarid, mis on juba praegusel ajal nüüd me tegime täienduse, et kuna me enam nii-öelda aktiivselt kodukontoris seda võibolla nii operatiivselt teha ei saa mugavalt, siis meil on ka need on-demand saadaval, ehk siis seda, et kui teil on huvi selle vastu, kuidas põhjalikumalt oma e-pood üles seada, kuidas SEO lahendusi rakendada siin muu platformil, kuidas üldiselt oma veebileht ehitada. Ja nendel teemadel me oleme varem veebiseminare teinud ja siit lingilt te leiate need kõik üles, saate endale tellida meili peale lingi, saate vaadata omale sobival ajal järgi neid, et oleks võimalikult lihtne ja mugav teil seda saiti teha. Siin on ka väikene lühikene nii-öelda sissejuhatus. Aga kasutajad vaidsing, et jällegi teemad panete siin siis domeen aine või mis iganes. Et siis tahtsingi neid korraks näidata, et see on nagu inimestel alati olemas, kui midagi jääb segaseks. Ja makseviisidest meil on siin olemas kohe alguses PDF-arve. See on juba nii-öelda sees. Selle saab siit välja lülitada ka. Täpselt nagu kõik teised maksevahend. Ma panen siia näiteks ühe juurde. Võtame maksekeskuse, kuna see on ikkagi rohkem praegu päevakorras meil, et meil oleks olemas Eesti pangalingid. Paneme siia lisa. Ja
siin on tegelikult nüüd vaja siis läbi teha see liitumise protsess. Kõigepealt tuleb maksekeskusesse luua konto, siis tuleb logida seal maksekeskuses halduses sisse ja tuleb võtta sealt info, millega te saate siia siis panna selle nii-öelda oma poe ID, mis on teil olemas siis teie poe menüüs maksekeskuses või teie kontos. Ja siis ma näitan ka korraks, et see maksekeskusega liitumine käib siin täiesti tasuta, et siin ei ole mingit tasu ja ei ole vaja teil maksta, aga küll aga on tegelikult päris palju infot vaja siia sisestada, et kaupmehe andmed on ja loomulikult erinev info tulust ja algirja õiguslik esindaja, kontaktisik, e-poe detailid, et jällegi see kõik võiks toimuda siis, kui te olete juba tegelikult oma saidi valmis ehitanud, et teil on olemas see personaalne domeen, teil on olemas juba tooted, teil on olemas juba kirjeldused, kontaktileht. Ostumüügi tingimused. Just täpselt, et kõik need vajalikud asjad, et maksekeskusega liitumine võiks toimuda sellest lõpuetappis enne avalikuks minemist, et saate need lingid sinna lisada, sest et maksekeskuse usinad kasutajatoe agendid puurivad teie veebilehe ristilästi läbi ja kui seal on midagi puudu, siis tuleb teil hakata seda lisama, nii et targem on see juba enne ette ära teha. Sul oli varem oli ka selline asi, et tähendab, et käis kuidagi maksmine läbi teie mingisuguse sellise nii-öelda maksekeskuse konto. Kas see on ka endiselt päevakorra või mitte? Sellist asja meil enam ei ole. Et jah, meil on demo saidile, meil on tehtud jäetud küll alles üks vaade, kus kohas on näha neid, aga jah, et mingit, et igal ikkagi kliendil, kuna maksekeskus võtab siis iga tehingu pealt pangalingi nagu nii-öelda vajutamise pealt, on ju võtab selle väikese protsendi, mis on siin liitumisavalduses teile ilusti välja toodud, et millega te peate enne teadlik olema ja nõustuma. Ma peast praegu ei mäleta, mis täpselt see oli, mingisugune väikene osa see oli. Ja mis maksekeskusesse siis puutub, siis liitudes saate te kõik endale nii-öelda tasuta, ilma ongi rendi tasuta nii-öelda selle Swedbanki, SEB, Luminori, LHV, Koopanga ja Pokopay lingid. Samuti on olemas Läti, Leedu ja Soome kohalikud lingid. Ja kui nüüd tarvis on lisada näiteks veebilehele krediitkaardi lingid, siis need on võimalik tekitada siia täpselt samamoodi selle halduse kaudu. Aga nende eest tuleb siis maksta igakuist nii-öelda tasu, mida siis otse konkreetselt läbi teie konto hakkab maksekeskus teie käest küsima, et siin ei ole enam vooliidestusega mingit pistmist, et siin on pigem tegu siis konkreetselt teie enda maksekeskuse kontoga. Aga et siis peaks öelda, et kui me tahaksime nagu tegelikult selle asjaga nagu kiiremini pihta hakata, siis me täiesti rahulikult hakkame pihta sellega, et me paneme püsti selle nii-öelda pangamaksega meetodi. Sellel hetkel, kui meil hakkab tulema nagu nii palju kliente, et me ei jõua ükshaaval käia netipangast ja kontrollida, kas nad selle arve on ära maksnud ja kaupa teele saata, siis selleks ajaks oleme ilmselt saanud ka need maksekeskuse liitumise ja kõikide nõuetega vastavusse viimise tehtud ja saame siis minna juba selles mõttes sellisele asjale, et see on täiesti okei on alustada lihtsalt sellega, et sa saad arveid ja kontrollid ise pangast, et kuniks nagu müüki ei ole suur, siis hakkame pihta ja vaatame pärast edasi. Ja, et ma olen täiesti nõus sellega, et see esimene PDF-arve siin, see juba toimib koheselt, eks ole, enne kui meil on siin andmed lisatud. Ja aha, väga hea, sinu lisatud andmed on siin mul ilusti olemas. Nii, vaatame, mis meil siin veel on, kas ma praegu olen midagi ära unustanud, siin kiiret ringi hüpates mööda menüüsid. Maksevisit vaatasime ära ja tuleme siis võib-olla korraks siia esilehele tagasi, et ma võin teile kõigile veel rääkida ka sellest, kuidas neid tooted seadistada, kuidas variatsioone lisada, erinevaid värve T-särkidele, kuidas sooduskoodi teha, kuidas väljavõtteid teha kuu lõpuseks ole, aga hetkel vist mulle tundub, et see on juba niivõrd võib-olla ka spetsiifiline, et me tahame seda ostukogemust näha või seda, kuidas see põhimõtteliselt see sait, eks ole, meil võiks toimida. Kui me suudame kõik ette kujutada, et meil siin lehel on juba ilusti palju sisu juba ees olemas ja võib-olla siin on hoopis ruudustik, meil oleneb, kuidas me selle kujunduse kõik valime ja seadistame. Ma tulen korra siia seljakotti lehele, ma vaatan. Eelvaates korraks, mis meil siin on kuvatud. Nii. Eelvaade. Nii, osta seljakott. Toode lisatud ostukorvi. Vaatame siis, kuidas see tellimuse protsess välja näeb kliendile hetkel. Et
Jah, siin hetkel jälle tõesti see on nii, siin niivõrd minimaalne meil on kiidelt üles seatud. Palju kirjeldusi ja asju siin ei ole. Ütleme, et me tahamegi ühte seljakotti endale tellida. Meil ongi smartpost on siin valikus. Võtame siit näiteks Põlva edukeskus on väga hea koht, kuhu tellida see seljakott. Siis meil on siin kohale toimetamise info. Paneme mingisuguse mingi teema saidi info tuleb siia ilusti kohe. Panen siia täidab on kõik eljad ära, seda ei taha. Siis jällegi Eesti võtame siit ja paneme telefoninumbri ka siia ainu. Ja... Nii. Lisamärkmed kohale toimetamise kohta. Et see on jällegi hea asi, mida siin demonstreerida, et see nüüd, see osa tihti peale võib-olla e-poodnikud mõtlevad, et aga kui ma tahaks teada, et äkki on mingisugune eriline märge tellijal, et siis see on see koht, kus tellija saab teile öelda, et näiteks võib-olla ärge saatke mulle seda pakki välja kohe, kuna ma olen 200 ära. Mis iganes. Ja siin on, kas on, see peaks olema sellel Home for You peaks olema tore näide selle kohta, et kui sa tellid madratsid Kihnu saarele, et siis ära ehmata kaupmees sellega, et kuidas tarnida nüüd Kihnu saarele madratsid, et sinna võib rahulikult kirjutada, et madratsi võib jätta sadama kapteni juurde, et küll me selle sealt ära toimetamegi, et see on nagu reaalne lugu Home for You loengutist. Väga hea. See on hea näide. Nii, tellimus ülevaade. Kas täna jääb meil siin ära? Peaks ilusti laadima. Tellimus ülevaade on olemas. Saame veel muuta, kui näeme, et siin on mingid vead. Siit saame kasutada siis seda nii-öelda sooduskoodi, mis võib olla poepidaja on oma mailing listis välja saatnud, et esimesed 50 reageerijad saavad selle kas selle konkreetse toote või terve ostukorvi sisu või ainult kullerteenuse jagu või mis iganes ta on seal valinud, mida me saame seal valida, siis saab selle sooduskoodi siia sisse panna, siis selle rakendub. Ja antud hetkel meil ei ole siin pangalinka, ongi ta arvega tasumise võimalus. Ja peaksid ilusti nüüd minema see läbi. Vaatame kohe. Kuniks ta läbi läheb, ma küsin vahepeal, et kas tegelikult see, et mida seal checkoutis küsitakse neid kõik neid kliendi välju. Ehk kui ma tellisin mingi pakki automaati, siis on vaja lihtsalt telefoninumbrit ja e-posti muud ei ole vajagi. Seda neid välju annab sellega vähendada või mitte? Või Ja meil on see, et meil on, kui me selle e-poe angust lõime, siis me lõime sinna need tollel hetkel kõik standard nõutud väljad, et antud hetkel me teame juba, et ei ole niivõrd palju vaja neid infovälju sisestada, et see pärast me oleme ära võtnud tärnid sealt, et mis on kohustuslikud väljad, et need kõik ei tule täita. Aga me oleme nad selles mõttes ikkagi alles jätnud, et muidu kui me nad ära võtame, siis keegi üks hetk kirjutab, meil võtab, et kuulge, et nagu, et ühesõnaga vastus sellel küsimusel on see, et interaktiivne tellimusvorm on kindlasti ka meil nagu arendusplaanis, kus me tahame tuua niimoodi, et saad nagu interaktiivselt küljelt neid väljakesi juurde tekitada või valida, et millised sa soovid sinna parasjagu. Et praegu on see vorm nagu nii-öelda natuke nagu kiivist. Sest et lihtsalt ka sama e-kaubandusliidu üritustel on käinud rääkinud andmekaitse inspektsioon viimased juba ütleme GDPR-i eelsest ajast, et järgi küsigi inimestelt liiga palju informatsiooni. Üle liigse infoga pole midagi peale hakata. Info on tegelikult on risk, et kui infoga peaks midagi juhtuma, siis kuna sa peaksid seda infot pärast tarbe kadumisele kustutama, siis see kõik on tegelikult selline täiendav töö. Aga okei, sa oled vist saanud tellimusega ühele poole. Ja, et ma saan siit nüüd ise nii-öelda tellijana selle arve kohe siit brauseri aknas alle laadida. Nagu siit ka info ütles mulle, siis arve saadeti sulle e-kirjaga sellele meili aadressile, mis ma tellides esitasin. See konkreetne arve näeb see hetkel veel niimoodi, et meie karpide pilt sai siis meile logoks pandud enne kiirelt. Hetkel meil on siin nagu näha ja siis see info, mis ma siin täitsin ära, sisestasin. Ma teen võib-olla natuke zoomin sisse, siis on parem lugeda. Kõik arve kuupäev panin 5 päeva. Kõik on õige. Info on siin olemas, eks ole. Ja sinu sisestatud veebirappi ja OÜ
ilus info on ka kõik siin täiesti, täiesti olemas ja siin oleks ka veel siis nii-öelda veel pangainfo all, kui oleks need väljalt ka ära täitnud on ja et selline ja see voo logo on siin all, et see on täiesti selline standard invoice, standard arve, et mida rohkem infot olete sinna ette valmistanud menüüs, see on kõik siin ilusti kuvatud. Logo, eks ole, võibolla on mingi läbipaistu taustaga, mingi väiksem pilt, mitte mingi toidupilt. See näeks palju parem praegu näites välja ja selleks. Ja selle arve alusel on ja loomulikult klient läheb, siis teeb panga ülekande. Vaatame nüüd poodniku vaatenurgas seda menüüd, et kui meil on tellimus esitatud, milline see siis välja näeb. Tulen korra siia poe menüüse tagasi ja olgu siis veel öeldud ka, et sinule kui poe pidajale on nüüd tulnud e-mail informatsiooniga seoses tellimuse kohta, et teile on esitatud tellimus e-poes, kus on siis link ja kus on ka teile see arve olemas. Seda arvet saab alati ka siit tagant jällegi veel PDF-ina kätte, kui on vajadus või kaob ära või kui klient ütleb, et hei, ma ei saanud mingil põhjusel spämmi filter see ära, võibolla see meili või mis iganes, et ma ei saanud PDF-arvet kätte, mul on vaja see kätte saada, siis siit saate alati veel selle leiate ilust üles. Kuna tegu on nii-öelda käsitsi manuaalse protsessiga, kus seda arve tasumist peate teie jälgima mitte süsteem, ehk siis kui oleks pangalingiga tasutud, siis ta oleks juba automaatselt siin makstud staatuses, on ju, et ta tuleb tagasi sealt antud juhul siis maksekeskuse keskkonnast ja annab teile märku, et tegu on makstud tehinguga, makstud tellimusega, esimesel võimalusel alusta selle tellimuse täitmist. Kuna meil on sinne antud hetkel maksmata, siis nüüd meie, eks ole, kas raamatupidaja või ise väike kaupmehena jälgime seda, et kuna see tasu meile tuleb üle ja siis me saame nii-öelda alustada selle tellimuse täitmisega. Meil veel sellest staatusest rääkides, siis kui me saadame välja selle tellimuse, siis me saame märkida siia välja saadetud, kui võetakse meie kõhendust, mis iganes põhjusel toimub mingi segadus, inimene ei tasu ära seda arvet, siis saab panna siia tühistatud. Ja mida ma veel saan teha on see, et ma saan ära arhiveerida, mis tähendab seda, et kui ma olen ise poepidajana näiteks teinud mingi proovitellimuse, nagu meie praegu siin Peetriga teeme, te saate panna selle arhiivis, seda kaob siit teest tellimuste menüüst ära. Te ei ole nagu noh, ühesõnaga pärast teiste tellimuste keskel siin mingisugune enda mingi segapuutiru tellimus. Et võibolla see on hea asi, mida jälgida. Aga antud juhul ma seda ära veel arhiveeri, sellepärast, et me võtame selle tellimuse nüüd ka detailvaates lahti. Vajutasin siia peale. Tekis siis selle tellimuse üldine info täpselt sama, mis nii-öelda meil seal oli kuvatud. Makseolekut ma saan siin spetsiifilisemalt seadistada. No, ootel antud juhul näiteks on ja siis tarneolek ja siis antud tellimuse enda, kas tegu on tühistatud, arhiveeritud või aktiivse tellimused. Ja kindlasti tasub sellega ka arvestada, et antud hetkel see kõik, mis siin käib, ei käi kuidagi automaatselt taustal, et kui nüüd klient on kuskil raha ära saatnud, et siis kuidagi süsteem saab sellest automaatselt aru, et teile on pangakontole mingisugune summa laekunud, et see ei muutu automaatselt, see kõik käsitsi haldamisega. Aadressimenüüs on näha siis nii-öelda kõik need väljad, mis on ilusti siin täidetud tellimuse hetkel. Ja tellimuse detailivaates on olemas siis täpselt, mida on tellitud ja kuhu on tellitud kogused, summad. Ühesõnaga selline vaade see on. Meil on palju küsitud, et kas VOO saab kokku ühendada erinevate raamatupidamistarkvaradega, erinevate trikkide asjadega. Et tegelikult sellist automaatset liidestust meil ei ole tehtud, me ei ole veel sellega kokku puutunud, et VOO on seni olnud kasutuses peamiselt sellistel väike kaupmeestel, kes alustavad e-poe pidamisega, nad ei ole võibolla mingit raamatupidamist tarkvara juhul teha, kui on, siis tuleb seda paraleelselt hallata hetkel veel käsitsi jälgida, täita, et kuna siin ikkagi hakkab siis jooksma see tellimusvaade oma ette ja seda nii-öelda liidestada automaatse süsteemiga tänasel päeval ei ole võimalik. Loomulikult me oleme teadlikud, et me saame aru, et see on midagi, mis võiks tulevikus olla olemas ja jällegi meie võimalused muud kui iga aastaga kasvavad ja see on kindlasti midagi, mis on kindlasti juurde tulemas voos, et mõtlesin ma kohe adresseerin seda küsimust enne, kui keegi küsib ja nii on. Et kas Peeter tunned, kas on midagi siin antud hetkel mul veel
hea mõte näidata käia üle, rääkida või, või kas keegi on juba esitanud mingisuguseid küsimusi või kuidas see nüüd järgmised sammud on? Et kui on küsasid, siis kes kuulavad, vaatavad meid Zoomis või siis Facebookis võivad kenasti küsimusi esitada, võib kirjutada chati ja võib tõsta ka Zoomis käe või siis lükata lihtsalt mikrofoni sisse viisakalt küsida, kui parasjagu soovib sekkuda, aga käe tõstmine on seal olemas selline funksionaalsus, millega on lihtne anda märku, et tahaks küsida. Aga ja on meil tegelikult siin Zoomi chatis on küsimus, kas e-poes on tooteid ka nii võimalik kuvada, et nupule vajutades klient mitte seda ei osta, vaid saab tausta alla laadida. Kas teil, ja kas teil on liidestus ka MailChimping? Ma arvan, et mitte osta, vaid siis tasuta, jah, tähendab tasuta alla laadida vabandust. Et, kas digi, ehk et kas digitoorete müüki on ka olemas? Digitoorete müüki voos ei ole. Et siin on ikkagi, meil on nüüd ära seadistatud ta ja saan aru, meil on varem ka küsitud, et näiteks me viia mingid e-raamatuid või mis iganes digitooted, eks ole, et seda valmisolekut meil tänasel päeval e-poes kajuks ei ole, et jällegi midagi, mis, mis teie tagasi tänu teie soovidele on meil arendajate laua peale võimalik panna ja juurde tekitada, et antud hetkel see nüüd just ka eriti, kus me oleme selles e-poe valdkonnas just nagu rohkem aktiivsemad vastavalt sunnitud oludele, on see midagi, mida me kindlasti tahaksime kiiremas korras tekitada. Mm-hmm. Ja, ma lisan siia juurde, et tähendab, et ka igasugused, et pead e-toodete müük on nagu tegelikult, kui nüüd panna juurde selle teise küsimusega, et kas teil on liidestust MailChimpiga küsitakse, siis tehniliselt võttes, kui me suudame eristada kirjad, mis on selle kohta, et arve on tasutud, siis on võimalik näiteks, ma kujutan ette, et Gmailis konfigureerida filter, et kui tuleb kiri, mis viitab sellele, et arve on tasutud, siis on võimalik saata mingisugunegi link, salajane link, alla laadimiseks, nii et noh, tähendab, teatavad tagurpidi ja sellisel kreatiivsel viisil on võimalik võimalik teha. Aga, aga MailChimp liidestust? Mm-hmm. MailChimp liidestust on võimalik tekitada selleks peale siin menü nuppu, vaid see tuleb teha niimoodi siis, et teil on ikkagi olemas oma MailChimpi konto. MailChimpis saab võtta siis selle täpselt nagu saab võtta YouTubeist embeditud mingisuguse sisu või ma ei tea, Vimeost või kus iganes kolmandas kohast, siis ka MailChimpis saab võtta selle vormi, panna enda lehele juurde ja sealt kaudu siis tekitada see nii-öelda liitumise aken oma veebilehele või väikene hüpik aken nurka või mis iganes kujul. Mm-hmm. Aga sellist jällegi automaatseadistust, et kui klient lisab enda tellimusele e-maili, siis taustal mingisugust maili Eesti liitumise varianti meil ei ole tekitatud. Mm-hmm. Ehk et seda, et ma saaksin ütleme teha seal checkoutis linnukese, et tohib mulle tulevikus posti saata, seda ei ole, eks? Just täpselt, et tegelikult see on täitsa hea mõte jälle, mida, millega võiks nagu nõustumise väli võiks olla, mm-hmm. et ka jällegi. Jah, et tähendab tegelikult me ilmselt, siit tekib kohe enne, kui ma lähen edasi Erki küsimuse juurde, kas mul on võimalik need klientide e-posti aadressid ja muud informatsiooni sealt ka korraga alla laadida? Ja. Täiesti on, et siin on olemas tellimuste menüüs, on olemas ekspordi menü, mm-hmm. kus siis on võimalik CSV koos ridadega, mis tähendab seda, et kui te soovite nendes kuu lõpus teha mingit oma väljavõtet, palju te olete, millised tooteid täpselt müünud on ja saate siit selle võtta, kui võtate lihtsalt CSV või XLS-ist, ta teeb selle ainult selle nii-öelda ühe rea tellimuse kohta, mitte on kõikide ridade kohta. Seal sees on olemas kõik kliendi nimi, maksesumma, kontakt aadress või see meili aadress. Mm-hmm. Et sealt kaudu olen väga lihtne võtta terve see list ühe korraga välja ja panna endale sinna siis mailing. Erki küsib ka, kas väljastatud arved saab korraga allaadida. Ilmselt siis mõeldes nüüd mitte seda Exceli versiooni, vaid ma kujutan, et PDF-arved selleks, et panna raamatupidajale mingisuguses ketta peale kausta või midagi sellist, et oleksid arved arhiveeritud. Ma oletan, et see on küsimuse tausta. Aha, sellist nuppu me siin kajuks ei ole, et kõik käib üks saaval, kas kuna need PDF-arved saadetakse teile välja ka meilile koheselt on ju selle tegemisel,
siis saab nad kas meilist kätte või siis siit. Et ja, kahjuks seda niimoodi ei ole, et saad genereerida endale paki kohe mugavalt, kus on kõik sees. Et, et ja, võibolla siin selles CSV-s tuleb selle arve link, ma seda peast praegu ei mäleta, okay. Ma tahan seda ära lubada. Okei, okay. Ja. Aga meil on ilmselt nagu legitiimse küsimused, mis selles mõttes hakkavad inimesed tasapisi tekkima, kui asi suuremaks läheb. On sul mingisugust lähenemist ka, nagu, et kui nüüd nii-öelda ERP-i liidestust ei ole, et kuidas sa, noh, ütleme, raamatupidajad tüüpiliselt sellega siis käituvad, tähendab, et kas siis raamatupidajad pärast oma raamatupidamisse võtavad siis ükshaaval need arved ja siis kannetena seal näitavad, kuidas on sul mingi kogemust, noh, reaalsetest? Jah, kogemus, noh, tegelikult jällegi ongi see, et võetakse, tavast võetakse alles, et sees ridadega, kus on siis nii-öelda tabel tuleb ette, kus on sul nii-öelda toote tellimuse väljad sees, summad. Ja loomulikult, kui ma seda PDF-dokumenti eraldi teine sinna kõrval, siis see tuleb paraku siit laadida. Aga ja üldiselt, et raamatupidajad impordivad need XLS-id või CSV-d endale, siis oma raamatupidamisprogrammi, mis juba automaatselt saab väljadest aru ja jagab nad ära ja ühesõnaga info. Selles osas on võimalik seda ikkagi nagu kasutada suht mugavalt, et sa saad ikkagi selle no, ühes dokumentis kõik oma selle tellimust infosid kätte. Raamatupidaja ei pea ükshaaval neid sinna sisse taguma pärast. Ei pea, ta saab terve tabeli võtta ja siin on ka filtreerimise väli, et kuupäeva vahemik, summa vahemik ja tellimuse staatus, et kui on näiteks ainult maksmata tellimused vaja välja võtta, näiteks kas või olete ise mitte raamatupidaja just, aga võibolla siin kaupmees ja taata näha, et mis iganes kõike on võimalik siin filtreerida ja siis eksportida. Ja Erki küsib ka, kas vorme täitnud inimeste mailid saab korraga alla laadida. Ehk põhimõtteliselt sellele me küsimusele vastasime ka ära, et põhimõtteliselt peaks sellest samast CSV-st tegelikult siis see informatsioon ka välja tulema. Küsib Priit Koppel Facebooki poole peal, kas Voog toetab ka Pildipanga e-poodi. Ma oletan, et Pildipanga e-pood käib põhimõtteliselt samamoodi, mis on siis noh, nii-öelda see digitaalset tooted. Ehk me võime hetkel öelda, et otseselt seda hetkel nii-öelda implementeeritud ei ole. Õigesti vastatud, ja et nii on. On sul veel kommenteerida asju, et mis teil tegelikult selles mõttes üks nagu arenduses on, mida sa julged lubada, et mis võib olla sellist huvitavamat, mis on tulebas, ma tean, et Voogi poole pealt mõni aeg tagasi läksid laivi muuratused seoses otsimootori optimeerimisele ehk seole, millega mis tegelikult vist sai kuidagi ammu algus minu ja Priit Kallas mingis grupis arutelust ja nüüd on need vist jõudnud siis nagu live ja on midagi tulemas ka veel ja et me tegime just Priiduga hiljuti sellise SEO spetsiifilise seminari, kus me töötasime läbi kõik, et me nüüd näitasime ükshaaval üle, et ma täna sellele pikalt siin ei peatu küll, aga tõesti, et koos on need uued SEO menüüd siin ilusti olemas ja on ka olemas spetsiifiline SEO menü, mis noh, nii-öelda terve saidi haldus vaatas, mitte lehe seadistus ainult, et jah, et jällegi siit küsimärgi alt ma sain liikuda siia veebiseminari linkile. Siit ma leian, kus ma saan selle endale meili peale järelvaatamiseks tellida, et me tegime Priidu kahe sellise saate, kus me töötasime samamoodi, nagu me täna töötasime ühe veebilehe läbi ja siis teise tegime sellise podcasti vormis vestuse, kus me kogusime kõik küsimused, mis tookord mingi, ma ei tea, meil oli üle 400 osale ja seal küsimused tuli päris palju, kogusime mingi 10 kõige enam küsitud küsimust kokku ja siis arutasime tunni aja jooksul need läbi, et Priit veel andis väga palju häid nippe ja mõtteid, et mõlemad saated on teile siin kättesaadaval ja soovitan neid kindlasti nii-öelda isegi kui te pole kõik Voogu kasutavad klendideks ole, siis ka selleks, et lihtsalt enda teadmisi siin kas või Eesti keskkonnas SEO valdkonnas täiendada, siis jah, tõesti, et Priit on see, kes on see number üks mees, kes seda infot võiks anda. Ja ma küsin vahepeal, Erki on täpsustanud, et ta küsis nende vormide, et pidasin silmas mitte e-poe vorme, vaid tavalehel täidetud vorme, et kas tavalehe vormid ja sisu annab ka allale laadida. Siin meil hetkel vorme ei ole, aga on seal äkki mingi teine käepärast, kus sa saad switchida vahepeal. Ma just sellepärast ma vist korjasin selle mõtte üles ka ja ma tulingi siia kontakti lehel, aga me hakkasime muude sest rääkima, et tõesti, ütleme, kui meil on siin olemas see kontakti vorm, siis meil on olemas siin all nurgas sisu ja vormid
kui ma võtan selle vormi menüüti, noh, antud hetkel pole ühtegi postitust ja ma võiksin korraks ümber logida mingisuguse teise saidile jääle. Ma mõtlen, kas ma leian siit mingisuguse teise hea saidiruttu. Meil on siin halduspaneel. Võtame siit vormid, vaatame teisel saidil. See on nüüd ka meie demo sait. Ma ei tea, kas siia on vormi peale mingit spämmi saadetud või ei ole. Kohe saame teada. Kui on nagu pakutakse seiklejatele erinevaid taimseid lisatooteid, siis poleks mitte ehmuda? Ja just täpselt. No näed, siin on palju. Et ma mõtlengi nüüd, võtame näiteks siit kontakt. Minu siis antud, et siin kontakti leht, eks ole. Jälle ta natuke aega laeb hetkel, kuna siin on laadis ära. Siin pole ühtegi postitust. Erinevalt katsetused ilmselt tähtsust, jah. Ja nüüd siin selle kontakti omal on 319 postitust. Ma saan selle CSV alla laadida, kus on kõik aadressid siis sees olemas. Kõik sisestatud info ka eraldi välja täna, aga täpselt on ka nii-öelda sisestaja nimi ja maili aadressi väli ka. Et täiesti on olemas kontakti vormi kaudu tulnud ühekordse nupavõetsus. Eks selle võib kuhugi Excelisse ja kuhugi nad lahti võtta või MailChimpi või iganes kätte. Ja seal on võimalik siis jah panna ka see linnuk, et kas on nagu okei saata ja, kirju. Täpselt. Siis küsib teistpidist poolt, elekas küsib, kas tooted oleks võimalik importida, ilma et neid peaks üksikult sisestama. See on see, et e-poodidega see küsimus sellest, et teeme lihtsa e-poe ja integreerime laotarkvaraga, see kasv on enam vähem selles mõttes sükke ka suhteliselt sükkene. Soovid kasvavad eksponentsiaalselt nagu nakatumist arv. Ja saan aru jälle küsimusest. Vastus on, et ei ole automaatselt importimise süsteemi, et kui on 500 toodet kataloogis, mida kiirelt oleks vaja sisse laadida, siis paraku seda teha ei saa. Toodete lisamine käib üks aaval käsitsi. Seetõttu meie see esimene võibolla lähenemine ongi tihti peale sellele, et me ütleme, et see on võibolla väike kaupmehele alustaval ettevõtjale, et meil tõesti ei ole hetkel seda võimekust ja ei ole ka hetkel plaanis seda siia sisse tuua, et me saame mingit suuri kataloogi sisse importida. Et kuna te nägite siin ka tellimuse menüüs, oli see haldamine nii-öelda üks aavalaine, et noh, see juba eeldab siis ka hiljem mingit teatud toodete haldamist üldvaates ja need asjad, et sellised lahendusi me pole välja töötatud ja me hetkel ei saa selle toimimuses nagu nii-öelda garantiid anda ja seetõttu meil seda ei ole. Ma küsin vahepeale, kui palju on tüüpilises voopoes tooteid? Ehk et ma tean, et seal vist teie peal jooksevad vist, kas ma eksin, kui ma viitan Stella Soomlaisile ja kes teil seal nii-öelda sellised mõjuisikud esilehel on, keda te esile toote. Räägime mingis kümnekonnast, mitmekümnest, palju neid tooted tüüpilised on? Ja, et enamjalt on ettevõttel kuskil ütleme mingi 50 toodet, võibolla kuni 100 toodet vahemikus, võibolla mõnel on 10 toodet ja siis on rohkem vähem on sellised, kes on näiteks endale mingi 500 toodet sisse lisanud mingi ajajooksul ja need asja nagu suurema teie poed, et nagu neid on ka mõned, aga ikka enamjalt ikkagi jäävad sinna kuskile, ma arvan, mingi 50-100 toote vahele üldiselt või näiteks konkreetselt ka Stella poole mõeldes, siis võibolla tal, ma ei tea isik, kas ta on nii palju toote, et seal on, aga ma arvan, et ta jääb kuskile siin kanti. Ehk et kui kusagil on, ehk et alustamiseks selles mõttes väga hea koht, sellel hetkel, kui pood muutub suuremaks, siis ilmselt tekib vajadus poe spetsiifilisema lahenduse jaoks, aga esimene liigutus on see, et hakka pihta. Ja, et meil on... Müü oma need asjad, mis on laus on ära ja siis vaatame, mis edasi saab. Meil on palju kogemust ka sellega, kus ongi loogu on kasutatud nii-öelda alustamise platformine, on tehtud nii-öelda käima saadud ennast ja siis on leitud, et okei, et meil on vaja automaatilist lahendust või tõndusin sellist, kus on ära ühendatud mingisugused laotarkvarad, raamatupidamist tarkvarad, erinevad asjad. Et noh, see on midagi, mis meil hetkel ei ole ja siis tavaliselt inimesed kas liiguvad edasi või ühesõnaga, et sa enne ka küsisid, et mis on veel nagu lähitulevikus midagi, mida me kindlasti tahame välja tuua, on näiteks üks tähtis info inimestele, kes globaalseid tellimusi täidavad, siis hetkel saab VOE-poes ühe käibemaksu määraga tooteid müüa ja see ongi kohe järgmine asi, mida me töötame välja, et oleks võimalik siis erinevates keeltes määrata erinevad käibemaksu määrad, sest et 20% ei ole ju nii-öelda isegi Euroopas. Et ühesõnaga, jah,
see on midagi, mida me hetkel spetsiifiliselt töötame välja, et oleks nii-öelda globaalne, nii-öelda globaalselt võimalik müüa. Jah, aga ütleme niimoodi, et tähtis on see, et peale hakkamine on pool võitu. Kas tahab keegi veel küsida või me leiame, et me oleme tunda aega lobisenud külla demonud, et me tõmbame tänaseks otsalt kokku, sest mul on plaanis homme uuesti ette võtta ja siis mul on siin mõningaid mõtteid liikud edasi, kas siis WordPressi ja makseviiside poole pealt mul on erinevaid mõtteid, et igal juhul ma üritan homseks kella kolmeks leppida kokku kellegi järgmise, kes võiks tulla ja olla meile seltsiks ja rääkida midagi olulist selle kohta, kuidas e-pood püsti panna. Ja loomulikult saame me alati anda siis ka vastuseid küsadele. Esmaspäeval pop-up helpdesk rohkem sellises aitamise režiimis ehk, et kus mul siis ma esmaspäeval mingisugust omaette teemat ette ei võta, küll ka prooviks lahendada kuulajate vaatajate küsimusi, kui olete võibolla voogiga jõudnud kuhugi maale. Ja eks me saame siis siin vastavalt vajadusele kutsuda teisi sõpru kampaga, kes saavad vajadusel aidata. Ja meil on tegelikult ka see, et tihti peale, mida ma nagu ise neid webiseminari tehes panen tähele, siis inimesed eks ole jälgivad, vaatavad, et aha, me nüüd käivad niimoodi, et eks ma siis proovin. Ja kui inimesed hakkavad proovima, siis tekivad ka küsimused ja selle jaoks ongi nagu ennemalt öeldud siin see chati aken, kus meiega siis reaalajas vestelda. Meil on olemas ka siis see support.vo.com meili aadress, millega siis nii-öelda meili teel meiega vestelda, et meil on kasutajatoe tiim, viieliikmeline meeskond, kes nii õhtusel ajal kui ka nädalavahetusel teiega hea meelega vestleb ja tähendab nii-öelda siis kõikidele aegadele chatti üle saadaval, aga meiliboks on alati olemas, et saadke meile teateid ja me vastame teile operatiivselt alati ja püüame anda endast nagu maksimumid, kõik saaksid kiirelt alati ja vahendused kätte. Jep, super. Ja võib öelda, et ise nõjast see link, millega te jõudsite Zoomi, need, kes jõudsid Zoomi ja mitte siis Facebooki, siis see link, mille selline joinimise number on 5-6 ja lõpus 2-0, on täiesti juhuslikult minu mobiiltelefoni number plus 2-0. Ja kui teil on küsasid mingi muul hetkel, siis põhimõtteliselt on võimalik togida mind kas siis Facebookis või mujal või siis proovida vaadata, kas saab sinna sellesse 5-6 Zoomi sisse, et on võimalik küsida, sest et võime tunnistama, et siin viimased paar nädalat on möödunud suhteliselt sellises jooksvas inimeste abistamise taktis, ehk et mul on kõrval monitori peal lahti järjest erinevad abiküsijate küsimused kolmes erinevas chati keskkonnas Messenger, meie majasisene lahendus ja siis ma arvan, et umbes 12 erinevat Slacki kanalit, nii et ma põhimõtteliselt siin omal kodu ärklikorrusel elangi vahepeal käin, teen matet või teed juurde ja siis järjekordselt liigutame neid inimeste aitamist edasi. Aga kui hetkel rohkem küsimused ei ole, siis paneme selle kinni ja kui me märkame küsimusi, kas siis selle videosalvestuse juures või Facebookis mõne muu gruppi juures, kus me oleme seda jaganud, siis me togime Mattiasega teineteist ja vaatame, et küsimused saaksid vastatud. Aga lef-lef ja jätkame siis homme kell 3 ja ma ütlen teile täna õhtul hiljemalt hommikul sellega, kellega me selle ette võtame. Mul on väga mitmeid mõtteid. Ma tean, et mul on siin järjekorras ka mõned reaalsed poodnikud, kellest, kes võiksid rääkida, kuidas neil poepidamine käib. Nii et kui sul on endal poepidamise poole pealt kogemust ja sa tahaksid võibolla raskel ajal natuks abi sellest, et me ühtlasi näitaksime sinu poodi ja ütleksime, et arutaksime kas sinuga, kuidas see pood käib, siis antagu tulda, kirjutatagu, joonistatagu. Aga nüüd me paneme videot kinni üks aeval ja siis natuks ajapärast läheb üles ka eraldi võibolla paremas kvaliteedis salvestus. Tšau! Suur aitäh kõigile ja vestleme. Hästi. Tšau!